Binhum Dhonsing Ronghang arong asor aphan neli aphrangsi ke neli kanghon akardom pilo. Alanglitum arong, alanglitum aphan pu-an non Karbi Anglong la modern ahut, non ahut a-Karbi Anglong ningkan 70 damtanglo. Karbi Anglong Autonomous Council kedo ningkan 70 damtanglo. La anta non anta Binhum arong kedamji atovar ave, alanglitum hospital ave, electric light ave, kejun alang ave, school ave, thangta ave. Lapotsi alanglitum aphan nelitum ining aklong pen chingjinso dunlo. Lapen nelitum All Party Hill Leaders Conference jongsi labangso election, council election haidetlote, lapen mo MLA lapen MP election ta haidetlote, nelitum Binhum arong aphan kopima kenangji ason an klempi-etji. Athema nelitum unji pusi amatha kachini. Athema kedamtang an ke central government pen tribal area aphan poisa nangkelo titi. Seta a-area, tribal area arlo ke keche atum, tribal kalidet atumsi ong thumunak amat, halatum vote ta kipi ajakong dokok pen ajok ilitum a-MLA, CEM, EM, MP, minister atum ta hala keche atum aphan phere munak. Phere munak pen ajok inglong arat atum aphan poisa nangkelo ha Delhi pen, la-an ta hala keche atum aphansi khoros lap titi. Ake-ong ke lapen ajok non Binhum ason ba along kaprek ason dopiklang Singhason a-anglong a-area ke, ahavar ke. Singhason anglong angbong ke-ong Binhum detdetlo, Pitaijol, Jolin, lapen Mongjang, lapen ke Jirka Ingti arong, lapen Tarlong, lapen ke Langbirik athoi, lapen ke ha la apar damthu Langmeklu, laheihui adim anta, lapen la apar ta ahi kaprek kaprek halaso adung arei arong heihui kedamji atovar asap ta ave non anta. Singhason pen helo Semson Sing Ingti akehai Karbi Anglong donangji pura alangli Singhason ang pen helo kam keklem cheng. Seta a-Karbi Anglong longthulok ke Singhason aphan ke langthuthedet. Lapen neli kachini ateng ke Dungkek Langso helo aphrang a-CEM Khorsing Terang akehai aphan ta hadak helo akur kepon alangliphu aphan. Pudam-etlote Khorsing Terang arong ta Dungkek Langso helo. Seta Dungkek Langso anta tovar avelang. Lapen lake Singhason arlo lo Dungkek Langso ke. Non anta ilitum EM hadak longdunver. Singhason a-MAC ke EM longdunver kaita. Seta alanglitum ta asap ta Singhason asor aphan mathathe. Athema Singhason ke tribal area, tribal amonit atum saise. Lapu tribal atum aphan ke ilitum la Congress pen lapen BJP pen kehai a-EM atum ke inglong arat aphan ke mathathe. Lapen ajok alanglitum atovar ta selamle, school ta ave, college ta ave, medical hospital ta ave, kejun alang ta ave, lapen ke lanchot ta kalilang, electricity ta ave, lapen ke halatum aphan polling center ta ave. Kedotang a-polling center lapen kedotang a-school ta dak Longnit nangpisun-et. And longnit konat tong dolo ne lata ahisap ave. An chiridun ta theklongle. Lapu-an si kacheplang thu. Anke non ke nanglitum longle apatta ta longlelang. La kedobom BJP lapen Congress atum, nanglitum ahavar ke teke ingnar le papedo nang pu thurong. Nanglitum aphan ke nangkephlung thu hadak pen. Nanglitum ahavar Karbi aron ateng pen nanglitum ahavar saiselo la-an. Ilitum Karbi atum ahavar saiselo la-an. Karbi aron pen kelongtang patta ta long-et-etlo. Seta halaso apatta ta Karbi aron pen kelongtang apatta anke Ahom atum, Assamese atum aron endun amat, Assamese atum aron ke-endun arni pen 1953 aningkan Jakhongpo 21 arni pen nanglitum Karbi aron pen kelong apatta ke cancel thulap. Lasi non ke nanglitum patta ta ave pusi nangpu thurong, lapen nangpisung thurong. Pejoi muchot nangji aphansi Sixth Schedule ke kaselamlo, seta Sixth Schedule vanthudet pen Karbi akhei atum aphan, inglong arat atum aphan ke pisung thu muchot si kaselam. Laheihui kedamtang kechokche an nelitum APHLC atum ke pechok thulappo. Nelitum 100% pharo angbong pen pharo asakori ta tribal atum aphansi pipo. Pharo angbong pen pharo alongle apatta ta tribal atum aphansi pipo. Tribal pulote dak ilitum ke angdengpi ingkoi along kipu, tribal atum an ke ajakong homanpo apot, tribal atum aphan an ke kelang ta homanpo. Chingbar chit si nelitum langpo. Pen non ke labangso a-election, lake ron labangso election ke, ihi anatthu an ke keche atum, ihi anatthu an ke tribal atum si ron kachedan non ke. Aphrang ahut ke ilitum monit atum hile kaman pensi ron chedanlo, adet kacheraiji aphan. Non ke adet kacheraiji aphan ilitum aron ke la election helo. Election ahut la vote kipi, la vote epak, lahelo ilitum ahile kaman lo non ke. Labangso ahile kaman itum che-ot peme nangji. Lasi binhum asor ta labangso ahile kaman vote ke-ot pemepo pusi itum kroilo. Jongsi ot pememedet te, chuhet Chiti achiklo 4 arni chuning lamdon kechetok la BJP atum song throk atum aphan ensi BJP atum lamdon chetoklo, ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai anta sohidundetlo, lahelo kahinunei alamlo. Athema CEM si kasohidun pulote Karbi Anglong adang isi amonit atumsi kasohidun cheplangdet. Amen kachetokdun cheplangdet. La apotsi lake henopik akamlo. Labangso alamdon pen longri kep ke keche atum aphan pidetji pulo Karbi Anglong pen. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari ta DC aphansi pidetpo pu. DC si charipo. DC pulote lake Assam government lo lake. Chief Minister lo. Athema DC atum ke Chief Minister pen kachingki titi si, kachingvai titi si kam keklem titi kaita. Lake Chief Minister si endetpo. La mane Assam government si endetpo. Ilitum Autonomous Council ke avedetpo. Lasi non a-election ahut jongsi la BJP aphan perem rete, hala lamdon kachetok atengsi council ta avedetpo, lapen ilitum longri kep ta avedetpo. Ilitum a-CEM ke puver heti, chujeng bat jir ta Karbi alongle ke bang aphan pipe pu. Seta non ke chujeng bat jir ke lake aphe alamlo, longri kep si bang aphan pidetpo. Lake pu-an kaphere meme alam. Ako pithudet ta, mo aphi ke pipelo pu ta pupe, mo aphi ke keche atum nangpilut longlelo pu ta pupe. Tar mane mo aphi ke keche atum nanglutbomjilang, lapen halatum aphan ako pithubomjilang pulote Karbi adet ke avedetpo. La apotsi non pini labangso alamthe pen binhum asor aphan ta thanlo, neli binhum damji pulo, seta nonke arve kejang dam un-e pusi pu, seta arve jongsi thora tovar kreng peme pulo tangte neli kedamji aphan bor-ipo. Election aphrang dam un-edetji mene, seta election aphi seta neli dampo. Lasi nanglitum aphan ningthelo, nanglitum binhum asor anta nangcherapdunpo pusi netum mathalo. Nangcherapdun puke nanglitum aphan kachiningri ke pine ding hakjak. Seta nanglitum cherap un la vote kepi pen. Lasi la vote kepi ke nanglitum ajakong lo apot, lasi nanglitum aphan chiningrilo, APHLC aphan le nanglitum pi-etnon, nelitum anoksa ke torch helo, la torch along le nanglitum asil thengra joknon lapen APHLC aphan pehailote lake binhum asorsi kehailo pura nanglitum chini-iknon, kardom.